Гьанив цо рахъалъ дида Кулалиса Рамазан МухӀаммад вукӀана гьанив цӀаларав чи, дие дарсги лъурав, вас мугьалчунекиги. Гъосе абуна цо рахъ ункъалин жив гьандихъе, ХӀумайд афандиясухъе изну босе, МахӀмуд афандиясухъе зияраталъе ине, аса гьандин абун. Дов Шамил абулеб гьавуста, валлагь, дов жиндир хадуб бокьун цо асахъан МахӀмуд афандиясухъе зияраталъе ине, дидухъ изну босулъан хажуна. Гъосинги гъов жиндир суалги жиб бутанила, жинди бицани сабрал букӀесул. Бицанила, веццанила, бицанила, веццанила, бицанила, веццанила, Малаул АгӀлаям унсу ищун тӀасиб дора дугба, гьенив вахинулев сабаб. Гъосин амнила, гъой заман къалин жиги магӀар хъуй заман. Муни хадир вас, дугъой веххехун, нишамухъ хавкъулеб, венасниги, МахӀачхъаланиги. Веххехун ун, дуту хвалилищ мун веххехун ун, цунги мун, гъазанищун зиярат чочӀо ихил унехина. Гьедин цӀакъ къалин шинда сабаб зиярат ине. Доб месед бахъулеб бакӀалда лъала гъолъул къимат, месед бахъулел чагӀи лъала гъолъул къимат. Дозда лъала жалго, щалали кинал чагӀи ругелали, ручӀхӀал чагӀи. Гьединан цинги гьедав бергьав чи усабамди, гьесул тӀехь буго, «Канзул магӀариф» абун, арам цӀалахъараб. Гьениб гьес абулеб буго, кин абулеб бугеб? Агьаммул авради, нилъеца гьарулел вирдазул ищун кӀвар цӀикӀкӀарабилха. Агьаммул авради. Ва афзалугьа, гьезул ищун хириялги, хеданалги. Ас-салату, салат бугел, хъат бугел. Хъат бугел. Кин къалъ баркакеб? Фил жамагӀати фил масжиди. Масжидалъул жамагӀат гьабун. Абилаха гьагъадин кӀудияв сабабудияс. Гьеб чан тӀарикъатисухъ букӀарав, чан бакӀал эхедавахар даража чи вукӀарав, гьадаб бакӀал ищут аси макъамасан даража абулев вугев чияс, аврада вирдазул ищун кӀвар цӀикӀкӀарабгийила, ищун гьезул хириябги эхедан къиматиябги гьеб как бугилан. Гьедин гьеб какги жиб жамагӀатав бараб, жиб машгиталъуб бараб. Ва гьия афзалу мин жамигӀил авради вал къиями биллайли ва сиями биннагьари. Гьебги эхедегӀан бугила, къиматияб бугила киналниги вирдасдаса, киналниги вирдаздаса гьеб къиматияб бугила. Гьедин жамагӀат гьабун машгиталда бараб как. Кинаб вирдас къиматияб бугила. Вал гьединго гьеб къиматияб бугила, сардилъ вахъун гӀибадат гьабиялдасаги ва къад ккун, къад кӀал ккун гӀибадат гьабиялдасаги гьеб къиматияб бугила.